Mangpili dayo je borokno nok nungoi tongkhana bo ongkha ojang jonomo matai khalangjak Sorgyo Lindralal Tripura bo ongkha khoroksa Tipra jatini suikurung koglobni kurung wansuk kurung oboni loge loge bo khoroksa Osai Riyung bo aro Tipra jatini ongoi poila chini budu takhuk bukhuk rok bai halok bonnai khoroksa borok bo hinui mano bo khoroksa Osai Riyung ongmani bai Tipra jati rokni matai atai rokni bumung bathai Tipra jati rokni matai atai romani raida bini jorago Tipra hodadayo baraikhaiyoi montro tontro bebohar ongoi tong baraikhaiyoi tabish tonga khaijagoi tong oborokno thumoi bo bijap suilangjak bini suilangmani bijabrokni bisingyo tongo Tripurar upojati Sanskriti o Tantrik Chikitsa imoni bade bo aro kabangma bijabrok suijak araifung tini chikonsa video dayo bini bijab bisingyo chini Tipra jati rokni agiyogini jabui maniyoi phaimani palayoi phaimani matai atai rokni bumung tama baraijat chung obono kia nailai nayono bini bijab dayo Tipra jatini matai rokno imohai hinoi phunugoi kalanglangkha Sukundrai Mukundrai Kalia Goria Ikhitra Bikhitra Sukundrai bai Mukundrai no baksa khaioi puja roja khai bono khai hino katharok Kalia bai Goria no baksa khaioi puja rok khai bono hino boni rok Ikhitra bai Bikhitra no baksa khaioi matai rok khai bono hino thumnai rok matai buruini bisingyo tongo mailungma maini matai ma mainjong mano khai mailungma hino khulungma khul sipingni matai bono khai hino khulungma tuibuk ma khai toini matai ba toimani matai hasuk ma khai hapong hatai bolong halongni matai bini yagulo tongo sangrong mangkai hati palki rodni matai ai hinoibo suilangkha bini bijab no rugoi aro bini suilangmani no rugoi sakai sung sagai mano sini Tipra jati rokni jabuiyo maniyoi phaimani rogoi phaimani matai rok ongkha si brui ba 14 jona matai oboni bisingyo 9 jona matai ongkha matai sala aro khorokba ba 5 jona matai ongkha matai brui o 9 jona matai sala ongkha Sukundrai Mukundrai Kalia Goria Ikhitra Bikhitra katharok thumnai rok boni rok matai burui ongkha mailungma khulungma toibukma hasukma aro sangrongma